Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Hari ini kita mau bikin burung merah. Pertama tulis kayak gini, seperti ini. Lalu tulis kayak gini, seperti ini. Lalu kayak gini, terus dikasih kepalanya, terus dikasih matanya, terus dikasih alisnya, terus dikasih mulutnya, terus dikasih lingkaran di sayapnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jadi deh burung merahnya, tapi bikin kakinya dulu. Hampir jadi. Udah jadi deh. Terus kasih namanya burung merah. Tuh udah jadi. Dia udah jadi burung meraknya. Sampai ketemu besok. Besok di rumahmu bikin ini ya.